Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Októbor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Aingor mazé bicí maramari ór enkor. Aingor mazé Napaka nga, Napaka Tapaka hoiyóre gáñthi zin nam diya, nam inor mazé bicí kissú Moge loi félaiye ar kissú maramari ór en hoiyóre BBC zanai. Yar bade aró loi félai, loi félon nan de asé, ta keroit fare en hor hóbor olaiye. Yar bade hoódde loi félai kán no farer en hoódde óile hítara uottú pelin loiyóre hamla gorer, étella no farer. Toi tarar hána faní rocót udda airport estemal gorí no farer, pelin loi uottú aiyóre félai di zargói de. Endilla thaith óiye. Toi ciyanottú ekkán sebok lo Rohingya ókkol. Yíanottú sebok óilde ki, Moge kengóri gorér yían añáráttu soónnan honó foros no, íin Mog. Elóm no zane de ítara Indira Gandhir mesal de. No dekón añárar Rohingya hoto dóilla TV asé, hoto dóilla lidar asé, hoto dóilla folana dasana asé, ambu zambu ókkol eriya. Indira Gandhi, Mahatma Gandhi, ar de asé Aung San Suu Kyi, ítarar mesal ókkol de. Toi sobse te añárar mesal háçe de añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor kahanir mazé, Islami dinottu torikar mazé. Toi elóm zaráttu nai, ítara Mahatma Gandhi edde Aung San Suu Kyir sifot aniyóre maincóre buzaito sa. Ín háram. Toi hoito saidde ekkán cis buzilo, añáráttu kitabe ki hoór yían loon sa. Mog ókkole uáin uáin goríyore lagatar bum mariyore de asé Aingor gáñthi uggúa loi félaiye, aró hoggúa asé de, ér bútore uggúa bicí doro asé, ikkátu ikkátu zaiyóre éçe aró lamai diyé, óiye lorai gorát táikke. Mog ókkole hílla goríyore zodi ham íbare kuittai mumikká aníbar dóile añáráttu aró bicí gorí faron accíl. No fari kiyá yían sebok lo, kiyólla no farir, tuñí ar zonoré buzó, añára yían kiyólla no farir diya. Assá, sóit fare. Yar bade ekkán cis, goto ek mac der mac age Cinaye mana gorí diyé de, tuáñra lorai tíya goró, tuáñra lorai no tíya goráile mamela bicí hóraf óibo. En hoiyóre ar kissú zagar mazé tíya goráiye, aró Mog elakar mazé altul marat táikke. Tóile marat táikke de yíanolla bóliyore Cinaye ki goijjé, fottí geit bon gorí diyé. Ruthot geit zetté bon gorí diyé, unsafe hodún, unfit ruth hodún nai, ruth hínor mazé manúic kemera lagai diyé, kar lagai diyé, ham tam goríyore, héen gorí tarare ikká aito no der. Mani kessú mal samana fargarai no farer, ziín asé híinoré moónga goríyore beser, loi no farer maincé. Hotá yían. Toi ki gorá za? Cinaye mana gorí diyé de, yíanor mazé ki báfa za? Cinaye mana gorí diyé de, mana goijjé kiyá hoódde óile Min Aung Hlaingor hotá fúinne de né? Mana goijjé de. Cinaye mana goijjé de, mana goijjé kiyá? Ar border, ze honó borderot ekule ekule faraito no de hoilé ere moónga baade kiccú nai ar. Tóile faraito no de diyó deriyór ya asé de nesa thó goijjé. Manúic ene to onaháre morer, héçe uore zaiyóre ebbare bon gorí félaiye de óile dhabol besa kina. Endilla solodde. Toi cisiyanore yó báfi so, Cinaye bon kiyólla gorí faille bosór thiya der. Yá ekkini gorí Cinar hotá no fúne mottor bon kiyá gorílo. Eçe asé de cis, háibolla fargera, zalani tel, háibar tel, ar de asé górot mazé lage de uosa uosa saman ókkol, bout dhoilla bout dhoilla, iín kiyá faraito no der. Iín har hotá dóri goilló de, yián ekká báfi so. Min Aung Hlaingore ki beci ador goredde, uitarare bagi ókkolore dei no faredde, naki héçe kessú darar bútore zura goille oi maincóre duar mela, 220 arak dóra en hoóde, añára eçe mori giyé, Allah rahmot gorouk, beci manúic. Toh endilla hon óiye de né? Endilla yíano báfi so. Kissú cis añára analyze or mazé, analyze gorí kissú cisore rakí no di, kullum hálla gorí clear cut maincóre hoi félai. Toh maincé gul goríyore fare de héttor buzi fare. Lekin ehón buzidde clear gorí hoilé añárar fit no baser. Hétolla kissú tuáñra buzó na, en hoiyó na, añára eri di félaidde tuáñrare. Tuáñra kissú buzó, kiyólla no goródde yián, kiyólla no dedde yián. Ar Moge beci issá zaga loi félaiye buli hoi, Mongdu, Busidong, Rasidong, inor mazé beci issá zaga loi félaiye buli hoi elan gorér. Añárattu media person beci nire. Beci hom hoile, beci hom nai hoileo sole. Nai hoileo sole. Kiyá cíkiyore honikiye no goródde hétolla. Cíkiyore no goille ham yíanor dam no táke. Hoçé training loiyos, iba kus, tore kus diye de girós honnúa folna dosana en hoiyore zodi honimikkatte ekkán certificate tani faijjó de óile, toh training yíanor kissú de asé, ehemiyot táke, manúic ibar kissú ehemiyot táke. Hétolla añára acikká cisor mazé kissú faida gorí no fari. Zará cíker hítarareyó thani ani no farir. Te yíanolla teamot zaráttu dec lager, zaráttu dec lager, dui sair fañs só manúic kiniyore kariya gorí kini koumor ham gorábo. Koumor ham goríbolla manúic beci cúru goittó goijjum no fadde. Honnántu de cúru goríyum yían no fadde. Te hétolla zaráttu kissú asé, endilla media person kissú tuaiyore dóri, mastor ókkol, zanoiya ókkol, training bas ókkol, tuaiyore dóri, ítarare de asé ham yían sópo, kissú fuisar binimoy faida óibo. Tuñí kissú gorí faribá de, endilla de asé sira dahá no zare, sira goríyore personally bábe kissú gorí fattó buliyore bout kissú óito óito dini. Te hétolla ehón wokto ye endilla, ezzoinna hotá yó no, ezzoinna ham ham ó no. Toi ziyánor mazé niki bekkúne milai zuli goré, yíane ham de. Zodi se añí eddoilla, tuñí eddoilla, uite eddoilla, uite eddoilla, bekkúne ham ekkán gorér, ezzone eddoilla, eddoilla óide óile yó no óibo ham. Yó ham óibar nái. Hétolla zará zimmadari adai goró, zimmadari uthór, kissú háir tuáñrar átot, tuáñrar átot kissú háir aiyé de óile háir inore mozbut zagat estemal gorónnan zoruri asé. Aró endilla házaró zaga foundation ókkolor gurar mazé de asé, cisin ónnan zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.